L'impérialisme, aujourd'hui, sait qu'il est très important, il est plus utile pour lui de nous dominer culturellement, beaucoup plus que militairement. La domination culturelle est la plus souple, la moins coûteuse, la plus efficace. Seul un lion peut comprendre le langage d'un autre lion. Les lions d'aujourd'hui ont grandi dans les bergeries, autour des moutons. Du coup, ils ne comprennent plus le langage des lions. Ils parlent désormais le langage des moutons et suivent désormais des enseignements qui ne les appartiennent pas. En vivant comme des moutons, les lions ont oublié leur vraie nature, celui des rois de la forêt. Car sans le savoir, ils ont tourné le dos aux principes de leurs ancêtres. Ils ont choisi d'appartenir à une autre nature. Et aujourd'hui, c'est la forêt qui pleure, parce qu'elle se fait piller, elle se fait voler, elle se fait déraciner, elle se fait exploiter par des personnes qui ne maîtrisent pas les éléments de la nature. Tandis que ceux qui maîtrisent les éléments de la nature, eux, sont perdus. Ils ne sont plus eux, parce qu'ils ont choisi de ressembler à d'autres animaux. Certains par ignorance, mais d'autres par volonté. Il est temps que chaque lion regagne la forêt, pour protéger la forêt. Oui, car trop c'est trop. La forêt a besoin de ses rois et reines. La forêt a besoin de ses artisans. La forêt a besoin de ses princes. La forêt a besoin de ses citoyens. La forêt a besoin de sa sagesse. La forêt a besoin de sa force. Alors, cher lion, qu'attends-tu? Prends conscience, car la forêt risque de disparaître si tu ne te lèves pas pour montrer. La vie est certes un choix. Certains décideront de rester dans la bergerie, mais les fils dignes de la forêt entreront à la maison, parce qu'ils sauront que c'est de leur devoir de protéger cette forêt-là. La forêt, c'est notre Afrique. Cher lion, reprenez votre nature de reine, de prince, de guerrier, de souverain, de scientifique, d'astronaute, de chimiste, de philosophe, de plein d'autres qui suivent, de prêtre. Regagnez votre nature, car la forêt.